Thaum lub sij hawm Nkauj Nyag mus txug rua nraag teb, Nkauj Nyag nqa qaim choj hab lub kawm nrug rua Nab Nrab coj moog ca huv tsev teb. Nkauj Nyag ces nim nkeeg nkeeg, los Nkauj Nyag lub sab nim xaav has tas, eb, ua caag kuv yuav muaj ib tug mob phem ua luaj lub ntuj? Kuv twb txom nyem sab ntsws ua luaj dlaag no es caag mej tseem tso tug mob phem ua luaj rua kuv, es nim ua rua kuv noj tsis qaab pw tsis tsaug xeev sab nkeeg nkeeg ua tsis taug neeg li os lub ntuj lub ntuj. Los Nkauj Nyag nim muaj txuj kev ca sab luj has tas, Tsaab Ntsim Meej yeej yuav tsis tso Nkauj Nyag tseg. Ntshe Tsaab Ntsim Meej twb yuav tuaj nrug Nkauj Nyag pw nraag teb tuaj ua Nkauj Nyag luag. Lub ntuj nim lub ntuj, lub teb os lub teb, ua caag ua neeg nyob nplaj teb nuav, tug tsis muaj me nyuam ces nim ntshaw ntshaw muaj me nyuam caj, ntshaw muaj me nyuam tuag. Thaum lub sij hawm muaj me nyuam lawm ua caag tsis txawj tuav kom ruaj hab hlub kom txhua. Tug ntawd ces yog Tsaab Ntsim Meej puab tsev neeg ntaag os. Thaum lub sij hawm Nkauj Nyag tuaj rua nraag teb lawm, Tsaab Ntsim Meej nrug rua Tsaab Ntsim Meej nam hab txiv puab peb leeg sab laj nrug rua nam yau. Niam thiab txiv, hnub no niam loj tsis nyob lawm. Kuv xav hais tias kuv yuav tsa ncauj hais nej los lawm ntau zaus, tab sis kuv xav hais tias cia kuv uv no, tam sim no kuv uv tsis tau li lawm. Vim rau qhov tias los tau ib hlis no, niam loj yeej tsis ua ib yam dab tsi kiag li. Tam sim no nws tseem tau tus kab mob phem los tus kab mob dab tsi peb yeej tsis paub li. Nws tsuas pom ntuav ub iam xeev siab rau ub rau no zoo nkaus ib tug neeg uas tsis muaj txoj sia lawm xwb. Kuv hais rau neb paub nawb niam thiab txiv, ntshe kuv yuav uv tsis tau, yog neb tsis muab niam loj xa rov qab mus rau nws neej tsa, ces ntshe kuv yuav tsis yuav Tsaab Ntsim Meej lawm. Ab me nyab es, ua cas koj hais li ko na? Muaj chaw hnyav siab dab tsi hais qhia los mas. Niam nawb, kuv hais rau koj paub hais tias kuv yeej uv tsis tau li lawm. Yog hais tias lub neej nyob zoo li no xwb kuv yuav uv tsis tau ntxiv, ntshe kuv yuav tau tso Tsaab Ntsim Meej tseg tiag tiag li os kuv niam. Vim rau qhov tias ua lub neej no, nej twb yuav niam loj los tau ntau lub xyoo npaum no, phem thiab zoo los nej yeej paub. Yog thaum nws twb tsis muaj me nyuam rau Tsaab Ntsim Meej lawm ces, yog Tsaab Ntsim Meej nej tseem xav hais tias yuav niam loj mus ntxiv thiab no ces xa kuv rov qab mus rau kuv niam thiab kuv txiv. Vim rau qhov nyob li lub neej zoo li no xwb txom nyem siab ntsws kuv heev lawm thiab kuv khwv tag npaum li no li. Niam loj twb tsis pab kuv li na kuv niam. Koj yog poj niam ib yam kuv, tej zaum koj yuav to taub thiab. Kuv ua tsis tau lub neej zoo li no lawm os. Me nyab, tsis txhob chim os, kuv mam li hais koj txiv seb koj txiv thiab me tub Tsab Tsim Meej nkawd hais li cas. Ntawm kuv ces kuv yeej ib txwm tsis nyiam nws los mas, niag pog Hmoob Ntsuab thiab niag pog Hmoob Lees ntawd mas, thaum ub me tub Tsab coj kiag los yuav mo ntawd xwb ces kuv yeej hais tias kom xa rov qab, xa rov qab. Tab sis koj txiv lawv hais tias yog xa rov qab ces tsam ib ntsis ho poob nyiaj yuav xa nws thiab vim rau qhov coj lawv los lawm no na. Tub Tsab mas nim mus zij nws, ntuj aw, kuv twb kom xa rov qab los xa tsis tau thaum ntawd xwb. Me tub Tsab, koj xav li cas lawm xwb koj tus niam loj na? Thaum ub thaum tseem ntxov kuv hais tias kom koj muab xa rov qab koj tsis kam. Nim no ne, los yuav koj npaum no lub xyoo, twb tsis muaj ib tug me nyuam kiag li na, ib tug tub tsis muaj, ib tug ntxhais twb tsis muaj li, koj yuav xav li cas no teb rau niam seb. Tam sim no nyab yau hais li no lawm na, seb koj yuav xaiv leej twg nawb, kuv ces kuv yeej tsis paub li lawm os. Tiam sis niam hais rau koj paub kiag hais tias yog koj tseem xaiv nyab hlob thiab ces ntshe niam yuav nrog tsis tau koj nyob li nawb, vim rau qhov hais tias nws tub nkeeg dhau lawm na, tsis paub saib nws tau tus kab mob phem dab tsi, nim no mas haj yam tsis ua ib yam dab tsi li lawm na. Koj niam, ua cas nyab yau neb yuav hais cuag li ko? Neb puas paub hais tias nyab hlob luag nyob muaj neej muaj tsav thiab luag tsis zoo li ib tug tsiaj, tsis zoo yam li ib ce khaub ncaws, luag tsis zoo yam li lub tsheb koj vab uas koj yuav tau los lawm es koj tsis nyiam, koj tsis xav caij tsis xav siv lawm ces xa rov qab rau tus tswv los yog muab yuam laim pov tseg nram tej thoob khib nyiab. Nyab yau, nej cov lus ntawm ko siv tsis tau, tsis txhob hais ntxiv lawm nawb. Kuv txiv, kuv hais rau koj paub hais tias koj twb yog kuv txiv, koj twb yog peb txiv yawg, koj twb yog tus loj, koj twb yog tus saib thoob plaws hauv peb tsev neeg yim neeg ntawm no. Koj yeej paub hais tias kuv khwv tshaj na. Yog koj hais li ko kuj txhais tau tias koj tsis nyiam kuv thiab. Yog li ko no kuv yuav mus kuv niam kuv txiv. Yog nej tseem tseg tus niam loj no nyob thiab ces ntshe kuv yuav ua tsis tau nej tus nyab mus ntxiv li lawm nawb. Tsab Tsis Meej a, koj yuav ua li cas mas? Koj yog kuv tus txiv na Tsab Tsis Meej, xav seb mas. Tug nam yau ces nim dlaj Tsab Tsis Meej ua zug koog. Tsab Tsis Meej a, Tsab Tsis Meej, hais kiag rau koj txiv soj, seb koj yuav xaiv niam loj los koj yuav xaiv kuv. Vim rau qhov yog koj tsis teb, kuv yuav tsis nrog koj nyob thiab kuv yuav tsis nyob mus ntxiv lawm, kuv yuav mus kuv niam kuv txiv. Kuv yeej nyob tsis taus li lawm nawb, kuv ua los tau ntau lub xyoo lawm. Tsab Tsis Meej txhaj le teb rau Tsab Tsis Meej txiv has tas, kuv txiv, kuv paub tias kuv niam neb yug tau kuv los, neb yeej xav kom kuv tau ib lub neej zoo, neb yeej xav kom kuv nrog luag muaj tub muaj ki. Thaum lub sij hawm kuv puv 120 xyoo, kuv thiaj li nyob tau kaj siab lug. Kuv paub tsis muaj leej twg hlub kuv npaum kuv niam neb lawm, tab sis kuv nkag siab lawm hais tias yog kuv muaj nyab hlob nrog kuv ua neej mus ntshe kuv lub neej yuav tsis sov siab. Vim hais tias nyab hlob tsis paub hais lus mos lus muag, thiab nyab hlob lub qhov ncauj hais lus maj mam thiab qeeb dhau lawm. Yog kuv yuav nyab hlob mus yav tom ntej no, ntshe peb cuab kwv tij kuv yuav ua tsis tau ib tug coj, vim rau qhov nyab hlob tus tes dej num ua hauj lwm qeeb heev. Kuv xav hais tias yog nyab yau ua npaum li ntawd lawm ces kuv txiv thiab kuv niam, thov neb pab kuv thiab peb muab nyiaj xa nyab hlob rov qab mus rau nws neej nws tsav, es kuv yuav nyab yau. Me tub, niam tus me tub Tsab Tsim Meej mas ntse tshaj thiab hais yog tag ib puas tsav yam. Niam zoo siab hais tias nim no niam tus me tub Tsab loj tiav txiv lawm, xav tau qhov twg los xav tau qhov yog lawm os. Hais li ko mas yog lus kawg li lawm na koj txiv na. Kuv tsis hais dab tsi li, txawm tias nyiaj tshuav thiab tsis tshuav los heev kawg nkaus yeej tsis tas li 2500 mus rau 1200 li os. Tsis ua cas, kuv tseem tshuav me tub. Niam tseem nyob ntawm no koj txhawj dab tsi? Yog li nyab yau hais lawm thiab, txawm muaj nyab hlob nyob los yeej tsis muaj me nyuam, ua pog tshob los txog tau kaum tawm lub xyoo no yeej tsis muaj ib tug me nyuam rau kuv. Hauj lwm los tseem qeeb, niaj hnub noj mov, niaj hnub noj ub noj no, qig yus xwb. Cia xa nws rov qab seb nws yuav mus ua nws lub neej zoo li cas. Me nyab yau, tsis txhob chim chim os, koj hnov lawm los hais tias kuv tus me tub Tsab nws hlub koj npaum li cas no na? Tug nam yau ces nim zoo sab luag ntxhwb ntxhi. Nyob li ntawd Tsab Tsim Meej txiv ces hais rau Tsab Tsim Meej has tas, me tub, kuv yog koj txiv, yus yog ib tug txiv neej yawg. Kuv xav hais tias yuav tsis yuav los twb yuav lawm ces tsis txhob muab nws xa rov qab lawm. Ua niam txiv twb tau ntau xyoo, koj xa rov qab, koj twb xav zoo lawm los? Txawm tias neb tsis muaj kev sib hlub los kuv xav hais tias tsis tsim nyog koj ua li ntawd lawm no. Nyab yau thiab nyab hlob thiab nej twb nyob ua ke lawm tau ntau lub xyoo, kuj sib ua mus kom kawg, kom ib qag nto ntuj ib qag nto ntsis, luag teb luag chaw thiaj tsis hais peb. Txiv, koj yeej hais yog, tab sis yog kuv yuav nyab hlob mus ntxiv, nyab yau yuav tsis nrog kuv nyob. Ib ntsis nyab yau khiav rau tom niam tais lawm thiab, kuv mus thov yog nyab yau tsis kam los lawm ces tsam kuv ho tau nrauj nyab yau lawm thiab. Kuv txiav txim siab lawm. Ntuj aw ntuj, teb aw teb aw, hmo hov puab thaam le hov taag ces pig kig kaaj ntug sawv ntxuv, puab twb muaj ntsug puab cov kwv tij ob tug coj thaam taag. Ces puab tso ob tug tuab neeg tuaj rau tom teb. Nyob le ntawm Nkauj Nyag cov khoom phib xab taag ib puas tsaav yaam, ces Tsaab Tsim Meej twb muab sau taag rau ob tug kwv tij nqaa ntawm teg. Tsaab Tsis Meej hais rau ob tug kwv tij has tas, thaum neb mus txog rau nram teb ces neb mus hais rau Nkauj Nyiag hais tias kom mus saib Nkauj Nyiag niam ntxawm thiab txiv ntxawm, kuv mam lawv qab tuaj, es nws thiaj li kam nrog neb mus. Thaum neb mus txog rau tom nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsev, neb mam li hais rau nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm kom nkag siab. Qhov nyiaj ntawm no yog muab coj mus rau, neb coj mus cob rau nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm, yog qhov nyiaj uas peb xa nws rov qab tuaj. Neb tsis tas coj Nkauj Nyiag los rau pem tsev no lawm. Hnub hov ces Nkauj Nyag nyob nyob Nkauj Nyag nim tsis paub. Ob tug tuaj txug ces Nkauj Nyag nim taab tom noj noj mov kua dlis. Nkauj Nyag nim tsis paub qaab tsis paub hau, tsis paub paug tsis paub ntsis os puab. Es Nkauj Nyag nim has tas, Ob txiv ntxawm, meb tuaj los? Meb moog taab si, hnub no meb ho tuaj txug ntsaag teb os. Nyab Tsab, wb tuaj twb yog tub Tsab Tsis Meej hais tias kom wb tuaj hais rau koj npaj koj cov khoom nram teb no es koj nrog wb mus. Es peb yuav moog qhov twg os? Tub Tsab hais rau wb hais tias kom coj koj, peb mus rau tim koj niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsev. Hmo no tub Tsab kom neb mus nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv pw. Yog li no koj nrog wb mus ua ntej tod, tub Tsab mam li lawv qab tuaj ib pliag no. Es ua caag Tsab Tsis Meej ho tsis tuaj tog kuv, ho has kom meb tuaj tog kuv no mas? Tub Tsab tsis xyeej no, thiaj kom yog wb dua kev los txog nram no ces kom wb hais koj es ua koj luag coj koj mus kom txog. Nyob li ntawm Nkauj Nyag lub sab tsis paub dlaab tsi li. Nkauj Nyag nim xaav has tas, ntshe Tsab Tsis Meej pum tau tas Nkauj Nyag tsis xis neej, muaj mob tau ob peb as thiv, es ntshe Tsab Tsis Meej yuav coj Nkauj Nyag moog ntshav tshuaj khu. Nkauj Nyag ces nim aub kag lub kawm, sau kag taag nrho Nkauj Nyag cov choj. Nkauj Nyag has tas, Ob tug, moog tes peb moog os. Tsam ib ntsis tes peb moog qeeb kuv tug quas yawg ho xub tuaj txug ua ntej lawm. Kag kag os, peb ntxuav moog ua ntej tsam kuv tug quas yawg lug txug nraag nam ntxawm hab txiv ntxawm puab tsev tes ho tsis pum kuv hab, tsam nwg tsis paub nyob. Nkauj Nyag ces nim dlha ua ntej. Thaum lub sij hawm Nkauj Nyag puab lug txug rau tom Nkauj Nyag nam ntxawm hab txiv ntxawm tsev, Nkauj Nyag, koj tuaj los? Aw, nam ntxawm, kuv tuaj. Ua le vauv tsis tuaj los? Nam ntxawm, tuab plag vauv mam lawv qaab tuaj no. Ob tug kwv tij ces nim nkaag huv tsev mus nrug Nkauj Nyag txiv ntxawm tham. Nkauj Nyag, yog le hov no ces huv tsev tsis muaj dlaab tsi noj lawm hab es koj moog puag nraag teb no, koj moog dle ib co zaub ntsis taub hab ib co qai taub lug es tuab plag nuav peb muab kib noj mog, tsam ib ntsis tes vauv tuaj ces peb yuav noj mov es tsis tau ib qho zaub ua rua vauv noj nawb. Ua le hov nam ntxawm, moog kag kag lug os. Nkauj Nyag moog dle zaub ntsis taub puag nraag teb ces tshaav kub kub es Nkauj Nyag moog sab sab qaug qaug tshaav, moog su moog su, es Nkauj Nyag nim moog ntev ntev. Puab twb tham taag es ob tug kwv tij twb moog tsev, twb muab nyaj tuaj cob rua Nkauj Nyag nam ntxawm hab txiv ntxawm, es ob tug twb lug lawm Moob. Thaum Nkauj Nyag lug txug tsev, ces Nkauj Nyag nam ntxawm lub ntsej muag dlub quas ncab rua Nkauj Nyag, tsis xaav has lug rua Nkauj Nyag li. Nkauj Nyag nas ntxos chim chim, Nkauj Nyag tsis paub dlaab tsi, Nkauj Nyag has tas, Nas ntxawm, ua caag ntsoog teb mej cov qaib taub mas mog ntau tag tag le os, kuv hle tau ob peb lub lub nuav seb koj xaav noj le caag no has rua kuv, kuv yuav muab kib rua peb noj es vauv tsis tau tuaj los nas ntxawm. Nkauj Nyag, Nkauj Nyag, sav ua caag koj moog ua puab nyab, koj moog ua koj le caag? Ntshe yuav tuaj 10 tug vauv lawm. Txiv ntxawm, ua caag nas ntxawm has le hov? Miv Nkauj Nyag, tsis yog puab coj koj tuaj saib koj nas ntxawm wb os. Ob tug kwv tij uas coj koj tuaj nuav ces puab nqa nyaj nqa txaj xa koj rov qaab tuaj rua koj nas ntxawm wb. Koj tej me loos phij xaab nrug rua tej roog rho laug uas koj nas ntxawm wb phij cuam rua koj, puab xa tuaj ua ntej taag nrho rua nuav lawm os Nkauj Nyag. Nwg nuav tes koj rov qaab lug nrug koj nas ntxawm wb nyob, puab tsis yuav koj lawm os Nkauj Nyag. Ntuj ua ntuj, teb ua teb, Nkauj Nyag nim xaav kuas yog Nkauj Nyag qe muag tsim dheev kom yog npau suav. Ua caag nim yog tag, lub sij hawm hov ces Nkauj Nyag nim nov zoo nkaus li aav nim tu pleb es zaaj nim tshau aav. Pob zeb pob ntoo pob tsuas nim cu zum zawg aav qeeg qawg, tsis pum qaab yuav ua le caag. Nkauj Nyag ces zaum quaj lawm xwb os puab, tsis muaj ib yaam dlaab tsi yuav pauv tau, ua tsis tau ib yaam dlaab tsi. Ua lub neej nyob rua taam no, txawm koj xaav nrug puab ua neej, koj tsis xaav kom lub neej puag, los yog thaum ib tug tsis hlub koj lawm, koj xaav nrug luag nyob npaum caag los nyob tsis tau lawm ces zoo li Nkauj Nyag. Lub sij hawm dhau lug tau peb plaub nub, Nkauj Nyag pheej pw ntawm txaaj qhua. Muaj ib tug nam tais laug laug khawb qos ntoo ntawm Nkauj Nyag pob qaab tsib taug. Tug nam tais txhaj has rua Nkauj Nyag has tas, Me ntxhais Nkauj Nyag, ua caag koj lub ntsej muag dlaab dlaab ntseg le, koj tsis zoo nkauj le na, tsis yog koj cev tsis taab seeb los? Tais, tsis taab seeb le caag os, kuv muaj kev nyuaj sab ntau yaam es xyov ua caag kuv ca le sab sab nkeeg nkeeg le nuav ua ntu zug lug le. Thaum tsaus ntuj ces tsis luaj twg hab os, tab sis yaam sawv ntxuv ces kuv lub taub hau nyav nyav zoo le lub hub dlej, es kuv nim sawv tsis taug, noj los tsis qaab, noj taag los mob ntuas taag. Es xyov yog kuv tau tug kab mob phem dlaab tsi os tais, koj puas paub muab tshuaj khu kuv os? Ua me Nkauj Nyag, yog le ko no koj puas coj qhob dluag lawm na? Tais, kuv twb tsis coj qhob dluag lug tau ob hlis ntau nuav lawm os. Xyov kuv muaj tug kab mob phem dlaab tsi, kuv lub cev ca le zoo le nuav, kuv ca le nkeeg tag npaum le nuav. Ntshe kuv txuj sa ces ntshe yuav yau zuj zug lawm xwb os tais. Me Nkauj Nyag, yog le ko ces tsis ua caag os, caag koj yuav tsis muaj nam, caag yuav tsuam tsuam luaj tag os me ntxhais. Tais qha nwg os. Yog le ko ces nwg moog ntsaag qaab vaam, nwg moog hle cov nam nrauj miv miv aiv kub nplais taub nplais dlib es coj lug ua qai noj ces kuv tug me Nkauj Nyag muaj zug lawm los mas me ntxhais. Yog le ko ces yog koj cev tsis taab seeb koj suab miv nyuas los mas. Nkauj Nyag ces nim no tsis tseeb. Ua tais, koj has tag tag los? Es yog le ko ces txhais tau has tas kuv muaj me nyuam lawm no los tais? Yog le ko ces yog kuv muaj me nyuam no los tais? Tais, puas yog koj tsis yuav kuv lawm ne tais os? Es kuv yuav ua cas tais os? Kuv tus poj yawg twb muab kuv xa tuaj lawm tais os. Ua cas tseem muaj me nyuam rau lub sij hawm nuav tais os? Kuv yuav ua cas tais? Nkauj Nyag ces nim muab Nkauj Nyag lub plab ntaus ntaus ntaus, nim quaj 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 kua muag txav txev os puab os puab. Li Nkauj Nyag, tsis txhob quaj, caag tais yuav hlub hlub nwg le os. Tais tus miv Nkauj Nyag ntsuag, tsis txhob quaj so lub kua muag. Txawm tas vauv puab tsis yuav nwg lawm los nwg twb muaj ib tug me nyuam lub nroog nwg ua neej lawm os. Caag tais yuav hlub hlub tais tug miv Nkauj Nyag, caag tau txuj moo phem luaj, tsis txhob quaj so kag kua muag. Tais, kuv yuav ua cas has le caag rua kuv tug quas yawg tais? Nwg twb tsis yuav kuv, nwg lub sab phem sab ntais ntuj tais. Nwg xa kuv tuaj rau kuv nam ntxawm txiv ntxawm, nwg twb tsis has qha kuv ib lus kag tais. Nwg tau rau kuv has tas kom wb tuaj saib kuv nam ntxawm txiv ntxawm, nwg mam lawv kuv qaab tuaj. Nwg lub sab phem nwg twb tsis hlub kuv tais. Es zag nuav kuv muaj me nyuam lawm kuv yuav ua caag tu kuv ib leeg xwb txom nyem ua luaj tais. Ua caag yuav muaj tsis muaj ua ntej ob peb xyoos nrog ntej ub. Nwg nuav yuav luag muaj rau lub sij hawm nuav, tu kuv sab luaj tais. Miv Nkauj Nyag, tsis txhob quaj mog. Ntshe yog kuv tug miv Nkauj Nyag txuj moo es lub ntuj tso lug zoo le nuav, tsis muaj me nyuam los luag tsis hlub ib zag. Thaum muaj kag lawm luag nim muab xa kag tuaj. Tsis txhob quaj so lub kua muag. Tug me nyuam ces ntshe twb yog Yawm Saub tso lug rau koj. Txawm puab tsis yuav yug lawm los yug mam ua ib sab ua nam ua txiv, saib xyuas koj tug kheej kuas zoo miv Nkauj Nyag. Nkauj Nyag ces nim quaj ib leeg. Dlhau hov ces Nkauj Nyag mob mob sab. Nkauj Nyag nim moog seb puas pum Tsaab Tsim Meej tuaj moog teb. Nkauj Nyag nim pum Tsaab Tsim Meej nrug rau Tsaab Tsim Meej tug nam yau. Ob tug nim tuav teg luag ntxhwb luag ntxhi moog teb txhua txhua nub. Nkauj Nyag nim quaj seev quaj seev, qhov muag nim o o, qhov ncauj nim plab, nrug rau lub kua muag txhua txhua nub. Nkauj Nyag lug txug tsev ces Nkauj Nyag nam ntxawm nim has tas, Nkauj Nyag, Nkauj Nyag, ua caag es hauj lwm huv vaaj huv tsev tsis nyob ua, tsuas pum loj leeb moog ncig ub ncig nuav xwb? Koj tsis paub has tas koj zoo le ko es puab has le muab koj xaa rov qaab tuaj los mas nam puj nrauj. Ua caag es tseem suab tau ib plab me nyuam kaas tsaub lug hab? Yug tug kheej kag yug twb paub tas yug tu tsis taug lawm na. Ua caag lub ntuj tseem tsim tau ib tug me nyuam kaas rau huv koj lub cev hab? Saib koj yuav ua le caag tu taug koj na. Koj tug kheej kag koj twb tu tsis taug na. Koj tug me nyuam koj yuav ua caag tu tau? Yug lub neej na yug twb twm zeej npaum le caag lawm, ua caag yuav muaj me nyuam tsis muaj thaum nrug puab nyob na? Thaum puab muab koj xaa rov qaab tuaj rau kuv no ces mam le muaj. Ntshe yog kuv txuj kev npam dlaab tsi os, ua caag twb tu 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 leej nam luj lawm, zag nuav tseem tau tu nam me nyuam hab no, caag rhuav kuv ua luaj le os. Nkauj Nyag ces tsis teb, nyob hauv twj ywm moog zaum lawm xwb. Nkauj Nyag nam ntxawm moog pub qab, Nkauj Nyag nam ntxawm qw nrov nrov nraag cooj qab tuaj has tas, Ob ntuj, ntuj e, koj txiv, koj sim lug saib no seb ua caag kuv tug pub qab puag qaib tseem tuag lawm hab na. Nam tsuv tus tuag twg ua caag kuv tug pub qab tuag lawm na? Kuv tug pub qab dlawb os, kuv tug pub qab dlawb puag qaib zoo tshaj plawg le os koj txiv, koj sim lug saib no seb. Nkauj Nyag txiv ntxawm dlha tuaj txug, Saib zoj puas yog dlaab tsi tus na koj nam? Ua caag nyob nyob es qab lees tuag le nuav? Tsis pum dlaab tsi le hab na koj txiv na. Tej ncej pas, tej ko taw, tej kooj tis ib ce nuav tsis pum dlaab tsi tum le na, tsis muaj kaug le na, tsis yog plis tum hab na. Yog nyob ntsaag teb mas hab le yog plis as. Nuav twb nyob huv zog yuav ua caag muaj plis tum? Ntshe koj nam maum dlev xob txhaj lug nrug wb nyob es txhaj le zoo le nuav los mas. Tog puab has tas muaj tej nkauj faa tej puj ntsauj lug nrug yug nyob huv yug lub vaaj lub tsev ces tu qab tu tsaj los yuav tsis yeej noob os, khwv caj khwv tuag los yuav tsis nce teg. Ntshe koj nam maum dlev xob txhaj hov los mas koj txiv aw, txhaj le ua rua kuv tug puj qab puag qai tuag kag lawm. Nyuam qhuav lug nyob tau tsis ntev kuv tug puj qab puag qai twb tuag lawm, es ntshe ob nub ntshe kuv tug maum npua yuav tuag, ntshe ob peb nub tom ntej ntshe kuv tej nyuj tej twm yuav tuag taag le hab os. Ntuj, caag kuv yuav ntxub luaj le lauj. Nkauj Nyag, koj nam moov phem na. Na, muab nam qab nuav muag tseev rau koj tawg. Koj nam moov phem le koj hab le kuv tug puj qab puag qai tuag kag ntsaag ntseg los mas. Nam ntxawm, kuv twb tsis tau ua caag es yog koj tug puj qab tuag es kuv thov txim os nam ntxawm. Kuv tsis muaj leej twg, kuv txhaj le lug coj lub neej rua txiv ntxawm me os nam ntxawm. Yeej tsis xaav kom zoo le nuav le os. Kuv twb tsis xaav kom zoo le nuav los twb ntshai tau los tseem tau hab los mas nam ntxawm. Thov koj zaam txim rua kuv, kuv tsis muaj chaw moog es txhaj rov qaab lug nrug txiv ntxawm me nyob, vim me zoo taag le yog kuv nam hab kuv txiv, kuv tsis muaj chaw moog os. Txhob quaj quaj thiab, kuv yuav rhuav luaj le lauj. Thaum twg hais thaum twg tshev ces quaj ua txuj quaj le ko, kom luag txhob has tau dlaab tsi xwb. Kuv mas ntxub tshaj plawg cov me nyuam ntsuag nrug yug nyob, tseev ua ib qho lub yeej phem lug rua yug, yug tej tsaj txhu tuag hab ntshe qoob loo yuav tsis tuaj xyoo nuav le os. Nkauj Nyag tu tu sab ces Nkauj Nyag nim quaj quaj. Hmo hov ces Nkauj Nyag nim taws tswm cab paaj ntoo ci ntsaa ab, es Nkauj Nyag nim hlawv xyaab rov qaab rua nam Nkauj Kab Yeeb. Es Nkauj Nyag nim quaj seev hu has tas, Nam Nkauj Kab Yeeb, nam Nkauj Kab Yeeb, thaum kuv tsis muaj me nyuam, kuv nim thov koj txhua txhua hmo, ua caag koj xa me nyuam lug rua kuv es koj nim xa tsis yog caij tsis yog nyoog nam Nkauj Kab Yeeb. Koj puas paub has tas kuv tug quas yawg twb tsis yuav kuv lawm os, es kuv tug kheej kuv twb yug tsis tau, es kuv tug me nyuam kuv yuav ua caag? Kuv twb ntsuag nam ntsuag txiv, tsis xaav ua kuv tug me nyuam zoo le kuv nam Nkauj Kab Yeeb. Nkauj Nyag ces nim quaj quaj txeem quaj txeem os, quaj seev quaj seev. Nkauj Nyag nim has tas, Kuv nam hab kuv txiv, meb nyob qhov twg? Meb puas paub has tas meb tuag lawm zag moo tuag, meb tseg tau ib tug ntxhais ntsuag nyob rua huv lub nplaj teb no es txom txom nyem os kuv nam kuv txiv. Luag le nplej tsis tuaj los luag has tas yog yug, luag le tsaj le txhu tuag los luag has tas yog yug. Tsis pum qaab ua neeg nyob tag nrho kuv nam kuv txiv. Yog has tas meb tseem muaj txuj sa nrug kuv nyob ces kuv nam, koj pum kuv lub neej nyob sab npaum nuav ces ntshe koj twb plhws kag kuv lub taub hau es koj yuav rub kuv lub puag rau koj lub xub dlag, es koj nim yuav plhws kuv lub kua muag es ntshe koj twb tsis pub kuv quaj tu kuv sab kuv nam. Es koj nyob qhov twg kuv txiv? Kuv tsis muaj nam tsis muaj txiv, puab tsis ntshai, puab saib tsis taug kuv li os kuv txiv. Tsis muaj nam tsis muaj txiv nyob rau hauv lub nplaj teb no ces tsis muaj tib neeg ntshai kuv li os kuv nam. Kuv txiv, meb puas paub has tas kuv quaj quaj seev os kuv nam? Nkauj Nyag, koj yuav tuag los cas koj pheej yuav quaj hu ntuj hu teb li na, nas maum dlev. Cas txug caij pw tsis pw li? Pheej ua tawv tswv cab paj ntoo, ua lub ntuj huv lub teb hu kom puab coj koj moog, hu koj moog kom koj tuag los, cas kuv yuav rhuav koj ua luaj li os. Txhob hu ntuj hu teb, ca le pwg los mas. Cas kuv yuav ntxub koj ua luaj li os. Yog ua tau npaum li koj has ko ces tsiv mus txhob ntsug kuv nyob los mas. Nam ntxawm ces tshev tshev ywg ywg, ces Nkauj Nyag nim muab tswv cab paj ntoo tshuab kom tuag, Nkauj Nyag nim pw lawm, pw nrug lub kua muag. Lug rau hmo hov tsis muaj leej twg paub, suav tsis txheeb. Tom qaab tau lug ob peb hlis hov, Looj Ceeb tawg, suav dlawg nyob tsis tau huv zej zog. Cov uas tsis muaj nyaj uas yog me nyuam ntsuag tsis muaj nam tsis muaj txiv, tsis muaj tug coj, ces quaj ua ntsuag caj. Nyob li ntawm Nkauj Nyag ces Nkauj Nyag dub plaab luj luj lawm os puab, ze ze ti ti lub caij yuav lug su lawm tag. Nkauj Nyag nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug tu tau ntsaa, ob tug yuav moog, ob tug yuav tsiv, ob tug yuav tsis nyob huv lub zog lawm. Nkauj Nyag puv ob tug tu ntsaa tu khoom. Nkauj Nyag nug has tas, Nam ntxawm, txiv ntxawm meb yuav moog qhov twg? Ua cas meb tu ntsaa ntau luaj? Miv Nkauj Nyag, txiv ntxawm has rau koj paub has tas nwg nuav Looj Ceeb tawg lawm, teb chaws tsis tag tuag, koj nam ntxawm wb yuav tsiv moog raws neej tsa, es seb koj puas yuav rov qaab moog raws Xaiv Lwm puab, es seb koj yuav moog raws leej twg los koj moog es, koj nam ntxawm wb yuav moog raws koj nam ntxawm cov neej tsa. Es ntshe wb tsis tau has rau koj tab sis koj nam ntxawm wb yuav moog es, seb koj yuav moog raws puab los koj mam moog koj nawb. Nkauj Nyag ces nim quaj, txhus caug thov kag Nkauj Nyag txiv ntxawm, Txiv ntxawm, ua cas koj tseem has li ko rau kuv hab os? Puas muaj me nyuam yuav cov, puas yeej tsis yog kuv txiv ntxawm? Puas tsis yuav kuv? Kuv plab me nyuam lub lub lawm hab, nam ntxawm meb kaam ces meb tog nub puav, kuv yug me nyuam tag, peb mam ua ke los mas txiv ntxawm. Tuab neeg mus taag lawm kuv ib leeg kuv tsis tau luag txiv ntxawm. Nam ntxawm meb txhob tso kuv tseg os. Yog le caag meb yuav moog no los tog kuv tu kuv leeg ntsaa, ca kuv tais nam ntxawm meb moog txiv ntxawm. Kuv thov meb kuv tsis tau luag txiv ntxawm. Nkauj Nyag, cas koj yuav quaj tu nam vuab tsuab qas neeg tag npaum li ko na? Neeg laug caag tsis laug, tsis txhob ua quaj li ko na. Koj muaj tsheej plaab me nyuam kaam tsaub li ko, ntshe puab yuav kaam koj nrug wb moog ib ntsis tsiv tso haav zoov haav ruag xwb, koj tseem moog xya koj nam me nyuam nyob rau haav zoov haav ruag. Nyab Laj tuaj ces peb tsis tuag taag, ces muaj me nyuam peb twb tsis yuav na, es koj tseem hais wb tuaj plaab ko. Ti ti caij su hab puab yeej tsis yuav na, yog koj txiv ntxawm wb coj koj ces puab yeej tsis yuav wb hab na. Kuv yeej tsis coj koj li, koj txhob tau thov na. Kuv yeej tsis coj koj moog li os. Koj txiv na, yog koj tseem coj koj tus ntxhais nrug koj moog hab ces seb meb yuav moog qhov twg os. Nam ntxawm, thov koj los mas, hlub tshua txug ib tug me nyuam ntsuag zoo li kuv, tsis muaj viv tsis muaj ncaug, tsis muaj leej twg os nam ntxawm. Koj tsis coj kuv nrug koj es kuv yuav ua caag os nam ntxawm? Cov sab nraud puab yuav haj yam tsis yuav kuv nam ntxawm. Thov koj, meb txhob moog. Koj tsis txhob lug thov thov kuv na. Caag koj yuav vuab tsuab tag npaum ko le? Koj yuav has le caag los has na. Kuv tsis coj koj ces kuv tsis coj koj xwb. Cas kuv yuav rhuav koj luaj le? Koj txiv, yog koj tseem xav tas koj hlub koj nam ntxhais ntsuag ntawm nuav hab no ces koj coj neeg ces meb ces kawg tuag xwb na. Kuv nim tau tas kuv coj los, twb tsis tau has tas kuv coj ne. Me Nkauj Nyag, No twb tseem tshuav peb yig nyob ces txhob quaj mog, koj nam ntxawm Moog los twb tseem tshuav peb yig ua koj luag ces koj txhob quaj. Koj txawm quaj los wb tsis coj koj nrug wb os, koj txawm thov los wb tsis nyob wb yuav moog es teb chaws moog taag lawm es no. Koj txhob tu sab rua koj nam ntxawm wb os mog. Ob tug moog lawm lauj puab, sau khaub hlab khaub dluag nrug rua tej niam laug kaub teg dlav. Nkauj Nyag ces nim quaj quaj nyob ntawm lub qhov rooj saib nroos ob tug moog lawm pluj qaab ntais. Nkauj Nyag ces nim quaj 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 zaum nplua hu aav os Moob os Moob.